Zingyip mungdan hta htoi na, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai yan hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu nna, ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai ni hkrai rai nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit anhte kaw nga na mung grai ahkyak ai. Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu wa ai shaloi, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na, shakawn hkungga jaw na anhte n mai malap ai. Chyeju dum ai myit gaw Karai Kasang a chyeju hpe shadum ya lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe dum ai wa gaw shakawn na lam hkrai bai matut na lu la nga ai. Dai ni Karai Kasang a chyeju hpe lu la nna, chyeju n shakawn ai wa gaw, htawm de mu, hpang de mu, shakawn na lam gaw grai tsan mat sai. Karai Kasang a chyeju hpe n dum shakawn ai wa gaw, myi di ai wa de bung nga ai. Shing re wa ntsa hta Karai Kasang a kabu gara chyeju n nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ra ai re. Shakawn kungdawn shara wa gaw, Yehowa a chyeju hpe ngai hti yu sumru yu yang, nde law la a chyeju hpe ngai kaning di shakawn lu na rai ta? Kaning di wa lu na rai ta? Nga na shi Karai Kasang hpe dai hku tsun ai. Dai ni anhte mung shakawn kungdawn shara wa zawn, Yehowa Karai Kasang a chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn kungdawn nga ga. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai shaloi, masha law malawng gaw lu su nga mu nga mai mayu ai hkrai rai nga. Dai majaw gumhpraw hpe grau ra ai majaw, bungli grau galaw ai, bungli kaja tam ai, yakun dinghku dum nta masha ni manu mana masan sa wa na matu grai shakut shaja ai, prat raw jat galu kaba wa hkra galaw chye ai, rai timung, lu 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 sha nga mu nga mai wa jang, Karai Kasang hpe malap kau ai ni law law rai nga ga ai. Dai ni anhte gaw Dawi zawn Karai Kasang a chyeju hpe malap kau ai ni tai na matu grai ahkyak ai. Yup wa rawt wa Chyum laika hti na, akyu hpyi na, Karai Kasang hte matut mahkai na ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw galoi mung n mai n tai ai sha, masha a baw tai wa lu ai re. Ya kanu kana jan langai mi ning nga tsun ai. Sara e, nye a prat gaw grai n loi la ai law, hpa majaw nga yang, nye kashu kasha ni matu ngai myit pu ra ai. Lu na sha na, bu na hpun na matu mung myit pu ra ai. Rai timung, ngai myit n daw ai. Ngai asak naw lu hkrung nga nngai, ngai akyu naw lu hpyi nga nngai, Yehowa Karai Kasang hpe Wa ngu na shaga na ahkaw ahkang naw lu nga nngai. Dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum nngai, nga na shi tsun ai. Shi a ndai ga gaw shaman chyeju lu la nna tsun ai ga n rai nga ai. Makam masham a marang e pru wa ai ga rai nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta akyu lu hpyi ai, Karai Kasang hpe Wa ngu na shaga na ahkaw ahkang naw lu nga ai. Ning re lapran kaw na pyi Karai Kasang hpe chyeju lu dum ai wa gaw, kaja wa Karai Kasang hpe lu la ai wa rai nga ai. Dai ni anhte Yoba a asak hkrun lam hpe yu u. Yoba ngu ai wa gaw, shi gaw, o, manu mana lu su nga mu nga mai ai wa re, arawng sadang hpring hpring nga ai wa re, dusat dumyang kawla uk bainam sagu grai law lu ai wa re, kashu kasha lu ai wa re, ja gumhpraw law law lu ai wa re. Rai timung, lani mi na ahkying aten hta shi lu ai sutgan yawng hkra sum mat wa, kashu kasha ni yawng hkra mung n nga mat ai, ja gumhpraw dusat dumyang yawng hkra mung n nga mat wa ai. Rai timung, ndai lam ni gaw Yoba lu su nga mu nga mai lam n re. Shi a dumsu nga sagu bainam mung shi a lu su nga mu nga mai lam n re. Ja gumhpraw mung shi a lu su nga mu nga mai lam n re. O, anu ma ni mung shi a lu su nga mu nga mai lam n re. Shi a lu su nga mu nga mai lam gaw, Karai Kasang hpe hkau chyap ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe n tat ai, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam gaw, shi a lu su nga mu nga mai lam re. Tsawra nu wa ni e, tengman ai lu su nga mu nga mai lam ngu gaw, Karai Kasang jaw ai lam ni sum mat wa tim pyi gaw, Karai Kasang hpe n tat kau ai lam rai nga ai. Ya Yoba gaw Karai Kasang hpe n tat kau ai marang e, Karai Kasang hpe matut na akam sham nga ai marang e, Karai Kasang gaw Yoba hkrat sum mat ai lam mahkra hpe pawng nna, shaman ai chyeju htam lahkawng bai jaw ya ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, lu wa ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang hpe n mai malap ai. Yak wa ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang hpe anhte n mai malap ai. Dai ni yawng mayawng gaw Karai Kasang ta hta nga nga ai, ngu hpe dai ni anhte hkawn hkrang nna, asak hkrung na grai ahkyak ai. Ya kalang mi na la langai mi gaw hpa baw tsun a ta nga yang, ngai kaw gaw da dum nta hkrak hkrak re, wuttek nta lu ai, mawtaw mu lu ai, ja gumhpraw mu tsun ra hkra lu ai, rai timung, ngai kaw myit simsa lam n lu ai, nga na shi tsun ai. La langai mi bai rai yang hpa baw tsun a ta? Ngai kaw gaw ja gumhpraw alaw ala mu n lu ai, mayak mahkak mu nga ai, wuttek nta mu n lu ai, jawn na mawtaw mu n lu ai. Rai timung, shana yup ra hpung hkum machyu wa ahkying aten hta, Yehowa Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu e, nang hpe chyeju dum dik nngai, ngu nna shakawn lu nngai, nga tsun ai. Ya ndai kaw chyum masa hku yu ai shaloi gaw, kadai mahtang lu su nga mu nga mai ta, nga yang, hpa lu na sha na n lu tim pyi gaw, mawtaw kaja n lu tim pyi gaw, wuttek nta n lu tim pyi gaw, yup ra hpung hkum machyu ai yang, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai, nga na lu tsun ai wa gaw, grau nna lu su nga mu nga mai wa rai nga ai. Mungkan hta ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, arawng aya gade mi lu yang lu u ga, mawtaw gade mi lu yang lu u ga, dai ni ngwipyaw a lam, simsa a lam, kabu gara lam n nga yang gaw, kaman lila sha re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra lu ai, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai, Karai Kasang hte hkawm sa lu ai gaw, anhte a matu mauhpa chyeju nan rai sai law. Ya dai ni anhte Daniela asak hkrun lam hpe yu, Daniela ngu wa gaw, manu mana ya htu tsaw ai wa mu re, shi kaw gaw arawng satang mu nga ai wa re, ndai ram hkik hkam ai masha wa pyi gaw, Karai Kasang kaw hpu di di na akyu hpyi ai. Hkanghkyi lawng hte kabai bang kaw na ngu na jahkrit tim pyi gaw, n hkrit ya ai wa, Karai Kasang hpe matut na hpu di di na akyu hpyi ai wa rai nga ai. Kaja wa hkanghkyi lawng de kabai bang kau timung, shi myit n daw ai, Karai Kasang hpe shakawn ai wa a tai nga ai. Shi a shakawn kungdawn akyu hpyi ai lam gaw, shi hpe lawt lam hpaw ya ai npawt tai wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, yak hkak wa ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe dum nga ga, pyaw wa ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 10 hta, shing rai, nang hkru hkru kang kang sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rut dai. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hkru hkru kang kang sha lu yang, lu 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 sha nga mu nga mai yang, Karai Kasang hpe malap kau ai ni tai nga na grai ahkyak nga ai re. Ya dai ni anhte a baw byin chye ai ta nga yang, matsan jam jau wa yang, anhte matsing tawn da ai, hkrat sum wa yang, anhte matsing tawn da ai, n lu lu n lu sha wa yang, matsing tawn da ai, a dum nga ai. Tinang hpe n kaja ai galaw ai ni hpe galoi mung matsing tawn da ai. Rai timung, Karai Kasang chyeju hpe anhte galoi mung n matsing ai, Karai Kasang chyeju hpe anhte galoi mung malap kau ai ni anhte a tai nga ga ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte ni n mai malap ai. Nang dai ni asak hkrung nga lu ai, na madu wa hte tawt lai lu ai, na kashu kasha ni hpe jawng tau jawng sa lu ai, sha shamai galaw jaw lu ai, ndai ni yawng gaw Karai Kasang shaman chyeju re. Aw, ning sha machyi nga ai, Karai Kasang gara hku myit ai gaw hkum yu, tsi rung kaw nga nga ni hpe myit dat yu u. Nang gaw dai ni hta nga yang grau nna naw madang tsu ai wa rai nga ai. Karai Kasang chyeju hpe chye shakawn ai wa gaw shakawn nan re hkrai sha a lu la nga ai law. Tsawra nu wa ni e, Karai Kasang chyeju hpe shakawn nga ga. Dai ni anhte ni gaw hpa baw byin chye ta nga yang, re n lu la shi ai hpe myit marin chye nga ga ai. N byin wa shi hpe anhte grai matsing da chye ga ai. Dai ni anhte re n lu shi ai hpe myit marin nga na malai. Ya dai ni anhte hkam kaja nga ai chyeju lu la ai Karai Kasang hpe shawng chyeju dum u. Nang shamai n mu tim pyi gaw shat sha shang ai chyeju lu la ai Karai Kasang hpe chyeju dum u. Karai Kasang e, yup wa lu ai majaw chyeju dum nngai, rawt wa lu ai majaw chyeju dum nngai, ma ni hpe jawng tau jawng sa lu ai majaw chyeju dum nngai, ma ni hpe laika sharin ya lu ai majaw chyeju dum nngai, hkam hkam ja ja, nang hte htinglu htinglai na ahkaw ahkang lu la ai majaw, na a chyeju hpe shakawn nngai, ngu nna Karai Kasang hpe chyeju dum u. Nang chyeju dum chyeju shakawn ai wa rai yang, nang n hpyi n tsun ai pyi gaw, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju bai jaw ya na re. Ya Mawshe gaw Israela kashu kasha ni hpe sadi jaw ai ga nga ai. Dai gaw hpa baw nga ta nga yang, nanhte shaman chyeju lu la wa ai shaloi, lu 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 sha nga mu nga mai wa ai shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe hkum malap nga na tsun ai. Tsawra nu wa ni e, shinggyim masha ni gaw matsan ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe tam chye ai. Lu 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 sha nga mu nga mai wa ai shaloi, Karai Kasang hpe malap chye ai. Dai ni, dai majaw, Mawshe gaw Israela kashu kasha ni hpe shadum ai lam rai nga, nanhte lu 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 sha nga mu nga mai wa jang, Yehowa Karai Kasang hpe hkum malap kau et nga. Dai ni anhte yak ai ahkying aten hta Karai Kasang kaw akyu hpyi ai zawn, lu wa ai ahkying aten hta mung Karai Kasang chyeju hpe malap ai sha, Karai Kasang hpe shakawn nga ni tai nga ga law, ja gumhpraw lu yang she shakawn na re, nta lu yang she shakawn na re, mawdaw kaja lu jawn jang she shakawn na re, ngu ai myit anhte n mai rawng ai. Dai ni hpa n lu ai ten kaw na Karai Kasang hpe chyeju shakawn u, hkam kaja nga lu ai chyeju, hkawm sa nga lu ai chyeju, lu lu sha lu nga ai a matu mung chyeju shakawn nga ga, chyeju shakawn chye ai wa gaw grau nna chyeju shakawn lu ai wa tai wa na re, n hpyi n tsun ai chyeju mung lu la na re, Karai Kasang hpe malap ai ni tai nga yang, galu kaba ai chyeju lu la na re, yup pyaw lu ai, shat sha shang lu ai, shat shamai atsam agawm galaw sha lu ai, kashu kasha ni hte rau nga lu ai, hkawm sa lu ai, hpaga yungga galaw lu ai, gat dut gat mari galaw lu ai, laika sharin ya lu ai, kashu kasha ni hte apyaw pyaw nna lu nga ai. Dai majaw, dai ni lu la nga sai chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, chyeju shawng shakawn ni tai nga ga, nang lu da ai a ntsa hta chyeju shakawn ngut ai hpang e Karai Kasang gaw chyeju ningnan bai jaw na re, ngu nna lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.